Tuzan zan caan ah ralkap uknak duhlonak langhternak le CDM a tuahmi hna kan unau hna dirkamhnak caan ah biachimnak caan nan ka pek caah ṭuanvo ngeitu pa hna nan cungah lunglawmhnak upatnak tampi ka ngei. Hi program ah rami hawikom dawt vialte upat kan pek hna, nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Civil Disobedient Movement CDM cu non-violence hriamhrel hriam tel loin dohnak phunkhat a si. Uknak a tlaitu cozah, a bik in dictatorship cozah nih nawl a chuahmi kha kalh riangmang in duhlonak langhter kha a si ko. Vawleicung ram tampi ah an rak tuah bal cang. Hlawhtlinnak a hmu i a min a thang cemmi cu Mahatma Gandhi nih 1930 ah a rak tuahmi British colony cozah a rak dohmi a si. British colony nawl nih British colony, colony nih nawl an chuahmi kha kalh in CDM an tuah ruangah minung 60,000 tiang an rak tlaih hna i hruaitu cem Gandhi zong aa tel ve. Cu Gandhi hruaimi CDM nih cun India ram cu colony uknak in luatnak a pek i mipi thimmi uknak democracy a phanhpi hna. Zeidah ka chim duh? CDM nih luatnak a kan pek khawh a dongh tiangin nor ko hna usih ti sawmnak a si. Nihin kan Kawlram nih kan tuahmi, Kawlmi nih kan tuahmi CDM hi ni 47, 47 days a rau cang. Hlawhtlinnak kan hmuhmi hi vawleipi zohchunh awk a tlak. Ni 47 chung ralkap nih an dirmi cozah State Administrative Council a dir kho lo. Nawl an chuah, mipi nih an zul lo. International government tampi nih an cohlang lo. Pehtlaihnak an chah cuahmah cang. Ram chungah cozah rianṭuan tampi nih an rian an chuahtak. Ralkap nih rian an pekmi hna cu mipi nih an duh hna lo caah rian an ṭuan kho lo. Palek tampi nih CDM ah an lut. Cu tikah cun ralkap an hun thlah ṭhan hna. Kawlram pumpi ca a si caah minung an i zophan lo ti kha theih a si. A thimi minung 200 fai an si cang. Asinain CDM thazaang a der hlei lo. Kan Laitlang hmanh ah cozah rianṭuan 90% cu zung an kai lo ti theih a si. Ramdang ahcun 30% nih duhlonak an langhter ahcun cozah nih khua a ruah i cozah nih mipi duhnak a zulh ko, cozah cu a tlu ko ti chimmi a um bal nain Kawl ralkap cu phung ning loin uknak an rak tlaih caan a sau tuk cang caah siseh, anmah hrimhrim an lung a khong ve, an calcuar a can ve caah nihin ni tiang uknak an thlah duh lo. Cu lawng si lo, an thlah sual si ahcun an kalnak ding lam kha an i theih cia caah nihin ni tiang an tlaih ko. Cucaah cun CDM hi a dongh tiang 100% a si tiang kan nor a hau ko ti kha ramchung leng thazaang pek kan duh hna. Hriam aa tlaih komi ralkap cu hriam tel loin thinlung in ramchung mipi nih an doh hna. Ramleng zongah duhlonak a phunphun langhternak kan tuah. Tuzaan zongah nangmah le keimah nih kan tuah. Kan Kawlram mipi thinlung a ṭhawn ning zoh tikah teinak cu kan hmaika te khin a um ko. A theipar chuah tiang nor ko hna usih ti kha thazaang pek kan duh hna. Hi CDM cawlcanghnak pi hi Kawlram ahcun a tlangpi in mino Generation Z hna nih an hruai ti kan theih i upat awk an tlak ngaingai. Hika zong ah hin a si ko, mino kan i upat tuk hna ti kha chim ka duh. Tuzaan ah CDM tuahtu hna a bikin Generation Z hruaitu hna, Generation X hruaitu Eight Tonglong Lead Council Triple Eight Leader Min Ko Nai nih a chimmi pakhat chimchin kan duh hna. Hitihin a rak chim bal. Ramkip cozah i an budget hrampi cu mipi nih pekmi tax a si a ti. Mipi nih an pekmi individual tax, corporate tax le good and services tax pawl kha cozah i a income national income pakhat a si ee a rak ti bal. Cu income cu federal cozah kholhmi, state and provincial cozah kholhmi, cun municipal cozah kholhmi hna an si tiah a rak chim bal i a hmaan taktakmi a si. Kawlram ah mipi pekmi pumpak tax, corporation company pawl nih business tuahmi pawl nih an pekmi corporate tax le import export tax hna hi ram pakhat i Kawlrampi i phak tangka luhnak thahri an si. Nihin ni ah import export rian tampi aa din cang. CDM tuahmi vialte nih tax an pek ti lo ahcun an dir kho ti hnga maw? Atu hmanh ah cozah central bank ah phaisa a um ti lo ti theih a si. A hmaan ko lai ti ka zumh. Keimah nakin a thei deuhtu zong tampi nan um kha ka zumh. Cozah central bank ah phaisa a um lo i rianṭuantu hna thlahlawh an chuahpiak khawh hna lo tikah cun cozah cu a dir ko lai. Cucaah a phunphun in lam an kawl. Ralkap, palek hna an hrang chin lai. Ramchung ramleng CDM tuahtu vialte lungrual ti lungrual tein kan dirṭi a herh. Thazaang chuahṭi ko hna usih. Never, never give up. A donghnak ah CDM tuahtu vialte sinah keimah pumpak in biacah ka duh. A pakhatnak ah atu lio caan cu pakhat le pakhat i soisel caan a si lo. I zoh ko caan zong a si lo. Kan ti khawhmi lam cio in ralkap sermi cozah duhlonak langhter le CDM dirkamh cu kan rian cio a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu ramchung ummi hna caah a si. CDM nan tuah tikah kan tuah lai i ramleng lei in bawmhnak hlawh an kan pek ko lai timi ruahnak he fial chommi le hnek chommi si hlah usih. Mah lungtho tein keimah le ka chungkhar kan i tel venak nih kan ram a damter khawh timi thinlung he pumpe thinlung he pumpe hna usih. Caan khat cu harnak le ei awk ngei lo tiang hmanh an phakter ko lai. Kawlram Civil War ruangah a kumkum in bawm a tom i a tli a lemi le ei awk ngei lomi million in an rak um kha philh hna hlah usih. Chikkhat kar ah na tonmi ruangah a ṭhang laimi kan fanau hna chan ah nuamhnak theipar an zun te lai. A pathumnak ah biacah ka duhmi cu CDM a bawmtu ramleng khuasa Khrihfabu pumpak khua le pengtlang hna sinah a si. Nan bawmhmi hna hi zapi hmuh ah chim lo tein um i zuam hna usih tiah pumpak saduhthah chim ka duh. CDM kan tuah ti tu hi i ruah hna usih law CDM a tuahmi phaisa cu zat kan bawmh hna tiin kan langhtermi hi kan hrial ah ṭha hnga maw tiah chim ka duh. Lailei ramchung i ummi hna ṭuanvo ngeitu ca zongah ṭih a nunnak a um lai. Cun mi cheukhat caah cun ramleng in bawmhnak a um ko lai ti thinlung in a cawlcangmi hna an um i an i ruahchan ning in bawmhnak kan chuah khawh lo sual a si ahcun cu zong cu ruah awk le buainak pakhat a si sual hnga. Cucaah cun CDM kan tuah timi thinlung tu ngei hna usih law kan phaisa kha langhter in thawngthanhnak tuah hi hrial hna usih ti chim ka duh. A donghnak ah Kawlram mi hna, Kawlram mipi hna, Laimi CDM a tuahtu hna, miphun rianṭuantu hna, Generation X, Y, Z hna kan i upat hna. Pathian nih himnak in pe ko hna seh. Nan domi ral kan i dopi hna. Pathian nih a rauh hlan ah teinak kan pe ko seh. အရေးတော်ပုံအောင်မြင်ပါမယ်။